Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jơ̆ng mlam nai tơ pă surah Baqarah, đŏk nao kơ surah, ayat 216. 216, biă. Biă ayat 234, nah, ayat 216, biă ayat 234. Jơ̆ng hăm mlam tơ pă dua la, nah. Kutiba ni, kutiba ni. Kutiba makna ñu gang čĕ Phật tu, furida. Kutiba ni furida. Čĕ seh tơ găp kơ nao. Kutiba ni furida, gang čĕ Phật tu. Makna gang hagak Phật tu. Ha, furida, kutiba. Alaikum tơ ngŏ phŏng hơ. Ha. Al-qital. Al-qital ni msauh. Al-harbu ni. Al-harbu. Wa huwa, sedangkan kơ wa huwa ni năm mơ̆ng lai ni. Qitalan, čapŭ msauh năn. Nah, kutiba alaikumul qital, gang čĕ Phật tu tơ ngŏ phŏng hơ pơi msauh, wa huwa, dan bŭ msauh năn, ataupun walhal bŭ msauh năn, kurhun lakum. Makna phŏng hơ pơmoh, kurhun năn pơmoh, ƀiă ia makruh năn. Makruh. Kurhun lakum, makna bŭ msauh năn, phŏng hơ pơmoh. Okê. Alakum, samgăp phŏng hơ pơmoh bŭ msauh năn. Wa asa, kơ wa asa. Mudah-mudahan ataupun harap lai. La asa hăng la'alla ni makna hasa mơ̆n. Nah, asa la'alla makna hasa mơ̆n. Sơngkhŏm lai, harap lai. An takrahu, phŏng hơ pơmoh. An takrahu, phŏng hơ pơmoh. Syai'an, hasa-hasa pơka ataupun hasa-hasa sesuatu năn. Wa huwa khairul lakum. Wa huwa, čă sesuatu kông phŏng hơ pơmoh năn, sem samgăp phŏng hơ. Khairul lakum. Wa asa. Wa asa ni wa la'alla. Dan sơngkhŏm lai, harap lai, hơkĕ an tuhibbu, bŭ phŏng hơ gơnam năn. An tuhibbu syai'an, hơkĕ phŏng hơ gơnam kơ hasa-hasa năn. Wa huwa syarrul lakum, bŭ phŏng hơ gơnam năn, kơ ia samgăp phŏng hơ wơ̆. Sabab tơgơi thâo ôh. Tơgơi kơđôh năn sem, tapi bŭ năn hô sem samgăp tơgơi ôh. Pơ̆n tơgơi năn kơđôh kơ ngiu năn sem, kơ ia, tapi bŭ kơ ia năn hô sem samgăp tơgơi wơ̆. Wa huwa syarrul lakum, samgăp phŏng hơ. Wallahu ya'lamu, Pô năn thâo. Wa antum la ta'lamun, dan phŏng hơ hô thâo ôh. Jơ̆ng makna ñu lai gang Allah čĕ Phật tu phŏng hơ pơi msauh, ploh bŭ msauh năn phŏng hơ pơmoh. Điêu lĕ harap lai, atau mungkin lĕ lai mơkăn ni năn. Sơngkhŏm lai, bŭ phŏng hơ pơmoh năn, bŭ năn hô sem kơ phŏng hơ. Ploh bŭ lai phŏng hơ năm năn, jơ̆ng kơ bŭ năn hô kơ ia pơi phŏng hơ wơ̆. Pô năn thâo, phŏng hơ thâo ôh, ƀôh kơ. Ôh, thâo tơm yơh gŭp jŭ sơdang nơ̆ng kơ pơi gă pơlhoh, đĭ pơlhoh nao te. Tơlơi kơ ia hê samgăp tơgơi năn, khă lui ƀôh kơ. Tơlơi khă ia năn. Tơ ƀu ia ôh pơlhoh ñu čuh kơ nao. Ƀôh kơ năn ni hô sem kơ tơgơi ƀôh kơ. Ôh, tơhŏ mơ̆n năn. Năn ni bŭ kơ hasa-hasa năn tơgơi ia kơ zohit kơ kơđôh năn sem. Jơ̆ng kơ bŭ năn, bŭ sem năn kơ ia samgăp tơgơi wơ̆. Jơ̆ng năn kơ ia kơ zohit năn bŭ năn kơ ia, tapi bŭ năn hô sem samgăp tơgơi wơ̆. Oleh năn ni tŏ jơ̆ng ayat Allah lĕ kâo thâo, Pô năn thâo, phŏng hơ tiu thâo ôh. Yas'alunaka anis syahril haram. Phŏng ñu, phŏng musyrikin ñu sô hơ Muhammad. Anis syahril haram, ñu sô phŏng hơ mơ̆ng gơ̆ng hukum msauh tŏ tăn blan haram. Blan kơ mơnơ̆ng, blan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, pă blan. Makna Muhammad phŏng musyrikin năn, ñu sô hơ mơ̆ng hukum msauh ni ni. Hukum msauh qital fihi, hukum msauh tŏ blan haram năn yua pơ hukum ñu. Hukum msauh qital, tơpai ploh yơh, al-harbu, msauh. Phŏng ñu musyrikin ñu sô hơ Muhammad mơ̆ng gơ̆ng msauh tŏ tăn blan haram năn yua pơ hukum ñu. Fihi ni năn mơ̆ng lai ni fihi năn. Mơ̆ng lai. Mơ̆ng blan haram năn yơh năn. Syahrul haram năn. Jơ̆ng phŏng hơ, phŏng ñu, phŏng musyrikin ñu sô hơ Muhammad mơ̆ng gơ̆ng hukum msauh tŏ tăn blan haram, fihi ni nao syahrul haram ni. Qul, Allah pơđar Nabi laĭ, laĭ wơ̆t hơ Muhammad. Qitalun fihi kabir. Qitalun, msôh mtă, fihi, nao mơ̆ng lĕ gơ̆, Tơlăm blan haram anăn, kabir, dosa prŏng. Dosa kabir anei basa Arab iâu kơ azim anei. Kabir anei azim. Semua azim. Dosa prŏng. Wa saddun an sabilillah. Ploh nao, yua anăn kơ dosa kơ hă kơ khă mnuih brei tmâo ugama Allah mă, wa saddun anei man'un. Basa Arab lĕ man'un anei khă kơ. Dan khă, ƀu khă, mơ̆ng brei khă mnuih mơ̆ng tmâo ugama Allah anăn, kâo dosa prŏng kơ anăn. Wa saddun an sabilillah anăn, saddun anăn kơ man'un khă, an mơ̆ng sabil jơlan Allah mơ̆ng ugama Allah. Wa kufrun bihi dan ƀu kafir kmlah čang hŏng Allah, bihi anei nao Allah anei. Ta ƀu čang ƀu kafir hŏng Allah anăn, kâo dosa prŏng ngai. Kafir kơ dosa prŏng ôh gơ̆. Ploh nao wal masjidil haram, dan ƀu kơ, ƀu khă phŏng ñu brei kơ mnuih tmâo săm kĭ săm yang ôh, săm kĭ haram, săm kĭ Mekah anăn. Wa ikhraju ahlihi minhu, dan ƀu pơteo ahlihi, hi anei mơ̆ng lai kơ anei ahlihi anei, nao Masjid Haram anăn. Dan ƀu phŏng ñu pơteo ahli plei Masjid Haram anăn, mơ̆ng kơ minhu anei, mơ̆ng kơ anei, mơ̆ng Masjid Haram anăn kâo dosa prŏng kơ anăn. Ƀuh kơ akbaru indallah, anăn dosa prŏng, lơbih prŏng ti sisi Allah. Akbar anei kơ a'zam anăn, a'zam dosa prŏng. Ploh nao Allah lĕ wal fitnah. Hă kơ fitnah ti lam ƀuôn anăn, syirik. Ngă syirik anăn akbar minal qatl. Dosa prŏng jing msuh tŏ lăm blan haram anăn gơ̆. Tŏ lăm blan haram anăn dosa prŏng yơh. Mĭn ngă syirik mpô anei dosa prŏng jing msuh tŏ lăm blan haram anăn gơ̆. Wala yazaluna. Dan phŏng ñu, phŏng lai anăn, phŏng musyrikin anei tŏ găm găm. Wala yazaluna, tŏ găm găm anăn. Wala yazaluna, tŏ găm găm. Yuqatilunakum, msuh hŏng phŏng hơ. Yuqatilunakum, yuharibunakum. Ñu tŏ găm găm msuh phŏng hơ. Hatta hingga anei. Yaruddukum, hatta phŏng ñu anăn. Ñu tơlăp phŏng hơ anei, an dinikum, ñu ngă brei phŏng hơ anei, ƀiă tơbiă mơ̆ng ugama phŏng hơ ƀuh teh. Mơ̆ng phŏng musyrikin ñu čang, ñu msuh phŏng hơ gang Islam găm găm yơh. Sehingga phŏng ñu anei, ñu tơlăp phŏng hơ anei, mơ̆ng ugama phŏng hơ tơbiă mơ̆ng Islam ƀuh. Inistata'u, yơh lĕ phŏng ñu hŏ kuasa ngă anăn. Inistata'u anei, in qadaru anei. Yơh lĕ phŏng ñu hŏ kuasa ngă anăn, ñu ngă yơh. Wa may yartadid minkum, dan hai hai yơh, yartadid anei kơ yarji', mơ̆ng ñu murtad, čang kông iâu lĕ murtad anăn yarji' anei. Dan hai hai ñu murtad minkum mơ̆ng phŏng hơ, phŏng gang Islam. An dinihi ñu murtad mơ̆ng ugama ñu, mơ̆ng ñu biă mơ̆ng Islam. Ñu murtad ploh nao, fa yamut, ñu mtai yơh anei. Wa huwa kafirun, ploh ñu mtai anăn tŏ dalam keadaan kafir, sebab ñu murtad yơh anăn. Hukum ñu ƀuh, fa ulaika, gang kông ñu murtad, ploh ñu mtai tŏ lăm murtad anăn. Habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Ƀu amal ibadat ñu ngă anăn jruh tŏng pih. Săm yang kơ jruh, zakat kơ jruh, kơ jruh, haji kơ jruh tŏng pih mơ̆ng yơh. Pơtăl tŏng pih mơ̆ng yơh. Yơh lĕ ñu murtad ploh ñu mtai anăn. Yơh lĕ ñu murtad ploh ñu mai ƀuh. Taubat ƀuh, pô dŭl ƀuh kơ ôh. Yơh lĕ ñu murtad ploh ñu mtai, lĕ murtad mơ̆ng yơh. Jruh tŏng pih mơ̆ng yơh. Habitat anei hă kơ batalat. Pơtăl tŏng pih. A'maluhum, amal phŏng ñu fid dunya wal akhirah. Wa ulaika, dan phŏng ñu anăn yơh hai, phŏng kơ murtad anăn, ashabun nar, ji ahli, ji phŭ mă, pui naraka. Hum, phŏng ñu, phŏng murtad, ploh mtai lĕ murtad anăn, fiha, fiha anăn mơ̆ng lai? Naraka anăn, khalidun, kơkăl tŏ lăm anăn mơ̆ng yơh. Ôkê. Mơ̆ng amal ibadat jruh pih yơh, ploh nao tŏ kơkăl tŏ naraka mơ̆ng yơh. Innal ladzina, biă biă gang kông anei. Amanu, phŏng ñu iman. Wal ladzina, dan gang kông, hajaru, phŏng ñu hijrah. Mơ̆ng Mekah nao plei Madinah. Wa jahadu, dan phŏng ñu msuh, fi sabilillah, tŏ lăm jơlan Allah. Msuh untuk pơglông kalimah Allah. Ulaika, phŏng ñu anăn yơh, phŏng hai, phŏng iman, phŏng hijrah, phŏng msuh lăm jơlan Allah anăn, yarjuna, hă kơ yarjuna, sŏng khŏm lai. Yatma'una. Anei yatma'una, phŏng ñu sŏng khŏm lai. Rahmatallah, hŏ kơ hŏ rahmat mơ̆ng Allah. Hŏ ƀu kơnĭt năm mơ̆ng Allah. Wallahu ghafurur rahim. Allah anăn pô kông phŏt phŏt mơah ampôn, phŏt phŏt anĭt năm. Jing kalimah kông tơpai lu yơh. Msuh. Msuh fi sabilillah. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Phung ñu sua hơ. Phung hai ni, akan phung musyrikin năn, phung Islam năn, ñu sua hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Ñu sua hơ, wahai Muhammad, mơ̆ng hukum lăk dan hukum en bia, en lăk beng. Al-khamr, lăk. Al-maisir ni găp iu al-qimar. En lăk beng kơ. En bia, en kơ năn, tơmơ̆ tơ̆ng pih ñu. Tơ kơ en tơ čĕ lui. Miu en bia. En kơ kơ lĕ pơ kơ čĕ lui. Im en lăk beng ñu nă. Iu kơ lĕ čĕ lui kơ čĕ tơgăp ñu kông nă. Ƀơi phung ñu sua hukum mơ̆ng gơ̆ng lăk dan en bia ni. Phung Islam ñu sua năn ti Muhammad, pô laĭ, qul, laĭ wahai Muhammad. Fihima, hima năn tŏng dua ñu, lăk dan en bia năn, en lăk beng năn, ismun kabir, dosa prŏng. Ismun ni dosa, dzambun nă. Ti seh tui găp nă pô ñu hŭp basa lu. Ismun nă dzambun kabir, nă kơ kabir, azimun. Wa manafi'u linnas, tetapi ƀu lăk, dŏ lăm ƀu lăk dan en bia năn ñu mta manfaat asit sekak kai. Sebab en bia năn găp nă hŏ čĕ lui nă, ñu hŏ čơnơh hăng mai asit sekak kai. Plư yŏk ñu bih nă ƀơ kơ hŏ kai. Gơ̆ng lăk kơ đeh ƀơ kai, gơ̆ng plai slih lăk ñu hŏ lơba asit sekak kai. Tapi dosa nă prŏng jing năn nă kơ. Makna ñu lăk ni Allah pơharam klâo ƀăng. Čăm gơ̆p ni lăk hŏ haram ôh ni. Ayat ni ka lĕ lăk ni haram ôh ni. Ƀơi, čăm gơ̆p nă Allah laĭ, "Ya ayyuhallazina amanu la taqrabus shalah wa antum sukara." Hai ƀing lăm ƀu lăk, tơ mai săm yang jui. Makna ñu ƀu lăk ôh, mai săm yang jing, makna lăk ñŭm jing yơh năn, tơ ñŭm jing tơ. Hai thai makna ayat ti dua pô tơ̆n mă, laĭ lăk năn, ñu phăn pô yŏk, ñu manfaat, tapi dosa ñu beh prŏng jing năn nă kơ. Ti dua nă. Ka khă klâo ôh nă, khă klâo ƀăng tơ. Ayat ti klâo ka Allah laĭ, "Innamal khamru wal maisir," ƀiă ayat nă, "rijsun min amalis syaitan," mơ̆ kơ. Năn lăk nă tơ̆n mă yơh jing nă, Sayyidina Umar lăk tŭk, lăk kông pô laĭ, đa pô pơharam ñu klâo ƀăng nă. Mơ̆ kơ, haram klâo mơ̆ng bia năn mơ̆ yơh. Jing phung sahabat tep đơm kai năn nă, sai lăk klă tŏng bia mơ̆ yơh. Sai tŏng kuang, tŏng kuang klai mơ̆ yơh. Jing lăk năn nă. Nă, jing hơi tơ năn nă, bai ayat Quran, pơtê hŏ bai, hŏ bih gơ̆ng ôh nă, tơ laĭ, ui, lăk ka hŏ haram ôh kơ ni. Mơ̆ čĕ čŏng lơbĭ nă. Wa manafi'u linnas, wa ismuhuma, pô laĭ wa ismuhuma, dosa lăk hăng dosa en lăk beng năn nă, akbar min naf'ihima, prŏng jing phăn pô yŏk ñu nă kơ. Ñu phăn pô yŏk asit sekak, tapi dosa prŏng jing năn nă kơ. Wa yas'alunaka, dan phung sahabat năn ñu sua hơ Muhammad, madza yunfiqun. Hŏ kơ makna sum-nun đơ lai brơi kơ phung ñu ngă nafkah năn. Tơ hŏ lui đơ lai brơi kơ tơ ngă năn. Sua sum-nun ni. Qulil afw, tơpăng mlŭ yơh nă, hŏ kơ lĕ mơak ôh nă, nưng kơ lăng lĕ mơak ƀing ni kơ ôh ni. Pô laĭ hơkĭ kông lơbeh mă hơjăt phung hơ, ngă nă. Qulil afw, qul laĭ wahai Muhammad, al-afw ni hơkĭ, tơgăp ai kông lơbeh mă hơjăt tơgai, ngă nafkah nă, ngă sadakah nă. Kadzalika, yua năn yơh ni. Yubayyinullahu lakum, yubayyinu ni, yuwaddihu. Allah pơčơƀai, lakum, samơ̆ phung hơ, al-ayat. Ayat-ayat, ataupun hukum-hukum, la'allakum, hơkĭ la'allakum, ya, lu ƀăng yơh ni. Harap lah, untuk tatafakkaru, untuk phung hmư̆ sơnơ̆ng khe ni. Untuk phung sơnơ̆ng khe. Jing afw ni nă, makna afw ni ni, tơgăp ai kông lơbeh mơ̆ng hơjăt. Kăn ah pô nă nă. Ôkê, kutiba, ôkê, kutiba ni makna ñu faradallah, pô čĕ fardu. Wallahu ya'lam, hơkĭ ma huwa khairul lakum, pô laĭ lơbeh, hơkĭ kông thâo samơ̆ phung hơ. Yas'alunaka, phung ñu, yas'alunaka an musyrikun, ôkê, phung musyrikun ñu sua hơ Muhammad, qitalin fih, hukum tŏ, msôh kâo tŏ tăm blan haram năn kĭ hukum yơh ƀơ, hal yahillu al-qital fihi, adakah msôh tŏ tăm blan haram năn harus kơ haram. Wa saddun, khă, ƀơ kơ, wa man'un ni, khă. Wa kufrun bihi, kafir kơmlah pơčăng hŏng ñu, wa kufrun billahi, bihi ni, billahi năn. Wal masjidil haram. Wa saddun anil masjidil haram kadzalik. Yua năn gai dosa prŏng gai khă mơnuih brơi nao tơmơ̆ samơ̆ kĭ haram samơ̆ yang ôh. Wal fitnah, ƀĭ fitnah ni asyirku, syirik nă. Ôkê, laĭ fitnah nă, dosa prŏng jing tơm tai ôh nă. Syirik. Akbaru minal qatl, ini a'zam, lebih prŏng minal qatli, makna ñu pŭ sirik anăn dosa ñu lebih prŏng jing msuh kơ dŏ hlăm blan haram anăn kơ. Ƀôdah a'zam minal qatli fi syahril haram. Dosa ñu prŏng jing pă mtai gang dŏ hlăm blan haram anăn kơ. Habitat, kông jơlan lĕ jruh. Batalat, pơtăl, ƀôdah, wa fasadat, dan khut tŏng pih, gang gang lei ñu murtad, pă ñu mtai dŏ hlăm murtad anăn, jruh tŏng pih, pơtăl tŏng pih amal ibadat ñu anăn. Al maisir, al qimar, ƀôdah, en lĕ beng, en lĕ beng hĕ, en bi, en kơ anăn. Ismun, tơlang ismun anei dzambun, ƀôdah, dosa, adrar, mudarat, wa mafasid, akib ta binasa, ƀôdah. Lăk anăn ñu ta binasa, ta dosa. Wa manafi', manafi' anei kơ, tơlang anei manfaat. Min jihah, peng kơ kơ, lăk ñu manfaat peng kơ kơ, kasbil mal, ƀôdah. Ngă lăk mơ̆ng plei sli nao hŭn ba sĭt sră nao. Wal ladzah, dan ñum nao mta mơ̆ng sa lĕ ngi sĭt sră nao. Pơ ñu pŭ trŏ jing anăn kơ, ƀôdah. Ƀôdah dih ha. Anăn lĕ lăk anăn tăm tŏng pih dosa anăn. Ñum lăk bloh dosa kơ kơ ngă lĕ. Lĕ al khamru anei jima'ul ithm, ƀôdah. Ngă lăk anăn pơtăm tŏng pih dosa mơ̆n. Wa hadza qabla tahrim, ƀôdah, ayat anei ka mjai mơ̆ng tlâo ka pă haram anăn. Ƀôdah anei wa hadza qabla tahrim, lăk pơ anei ka hŏ haram ôh. Ka hŏ haram ôh. Al-'afw anei, tơlang mlŭk jơ pơ anei anei, haki al-'afw anei, al-fadlu zaid alal hajah. Tơgăp ai kông lebih mơ̆ng hajat tơgăp đaŏ. Mơ̆ng anăn anei kông đaŏ mơ̆ng nafkah anăn. Hŏ ta ha gai čai, ha lăk sa. Pluh tơ ta hŏ mơ̆ pô anăn sadakah mơ̆ kơ anăn čô ƀơ̆ng ƀôdah. Mơ̆ng anăn lebih mơ̆ng hajat, ngă sadakah nao. Tơlang pă anei. Ayat makna 216. Gang, apabila gang anăn Allah yơh anăn. Tơlang ya ƀăng yơh ƀôdah anei. Gang anăn Allah anei. Allah hŏ čĕ fardu msuh ti ngŏ phung hơ̆. Phung hơ̆ anei, phung hai anei, phung Islam anei. Sedangkan pŭ msuh mtă anăn ha sa pơka kông phung hơ̆ pơmoh. Pơmoh biă. Tui mtai hŏ tơmơ̆ surga, ƀôdah, syahid. Yơh kơ đôh đuč syahid anăn pơmoh. Dan harap lai, pơka kông phung hơ̆ pơmoh anăn, hŏ sem untuk phung hơ̆. Tŏng pih mơ̆ng yơh, anei ha sa kŏ ih ta. Haki kông tơ pơmoh anăn, tăng tăng ơ dŏ lăm pŭ anăn anei hŏ sem pơkă tơ anăn. Ƀôdah tơ mjă kisah kơ tlâo lĕ, mĕ mơ̆t yam, lơkâo khĕn hŏ nư kơmai. Hă, khĕn hŏ nư lơkai. Pô pơ nư kơmai ƀơ, ƀôdah. Pluh hŏ čom mĕ hŏ Nabi Isa. Ƀôdah. Khĕn hŏ nư lơkai nao ngă ŏng sĕ khĭ săm kĭ mơ̆n anăn. Tapi pô ñu pơ nư kơmai ƀơ, pluh hŏ čom mĕ jing Nabi, ƀôdah. Anăn tăng tăng pŭ tơ yơh nao kơ syahid hŏ sem ôh, tapi pô pŭ anăn hŏ sem pơkă tơ. Yơh năng anei pŭ tơ năm tơ kơ nao. Yơh nao tơ kơ lŏ anăn. Tapi tăng tăng pŭ anăn yơh mudarat kơ tơ. Anăn anei untuk pơngă pơtai jing lĕ antara gang Islam, ƀôdah. Snăn nao kĭ hikmat kĭ kơ mang pô. Anăn mta asar Nabi lăm hadis qudsi anăn. Pô lĕ lĕn kâo anăn, nưng kâo yơh lĕ kơ pơ ñu kăn, khut ŭk ma ñu. Kăn đai anăn. Jing kơ pơ ñu kăn, ôh kơ pơ ñu kơya. Săm brŏm ñu yơh. Pluh nao nưng ma lĕn kâo ma yơh lĕ kơ pơ ñu kơya đai, khut ŭk ma ñu. Ñu sŏ zakat ôh, ñu mơ̆ lui anei nao ngă pap gơ̆, nao ngă zol, ngă dosa gơ̆. Jing kơ pơ ñu kơya, ôh kơ pơ ñu kăn ƀơ. Ƀôdah pô ñu năm thơi thun anăn anăn. Pô lĕ gang anei čơƀaih pơ ñu kơya thơi gơ̆ng yơh. Nao ngă pap gơ̆ ñu mơ̆ lui nao čai dosa tŭ kơ yơh ƀôdah. Jing kơ pơ ñu kăn. Ƀôdah. Pơka kông phung hơ̆ kơnăm, harap lai, pơka kông phung hơ̆ kơnăm. Hŏ kơyah untuk phung hơ̆. Pơka kông phung hơ̆ kơnăm anăn, hŏ kơyah untuk phung, samgăp untuk phung hơ̆. Dan Allah anăn thâo ƀôdah, sedangkan phung hơ̆ ti hŏ thâo ôh. Tŏng pih pŭ hĕt asa sa, pŭ hĕt tơ yơh anăn anei. Makna ayat 217, anei phung musyrikin anăn su hơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mơ̆ng hukum msuh mtă dŏ dơlăm bulan haram, bulan Rajab pă bulan pơ haram anăn, bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram. Jawab wĕ hơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pŭ msuh mtă dŏ dơlăm bulan haram anăn ha sa dosa prŏng. Dan pŭ musyrikin khă mnuih tơmơ̆ Islam, kơ dosa prŏng gai. Pŭ kufur kơmlah hŏng Allah, kơ dosa prŏng gai. Pluh nao pŭ khă gang Islam tơmơ̆ Masjid Haram, masjid Mekah anăn. Dan ƀŭ pơteo ahli Masjid Haram Mekah anăn mơ̆ng anăn ha dusa ñu lebih pŏng ti sisi Allah jing msuh mtă tơlam blan Haram nao gai. Ƀuh kơ? 10 blan Haram anăn, msuh tơ blan Haram anăn dusa yơh, tapi ƀŭ kông či kham kơ anei lebih dusa pŏng nao gai. Dan ƀŭ sirik, ƀuh kơ? Ƀŭ sirik phung ñu, phung musyrikin anăn, lebih pŏng jing msuh mtă tơlam blan Haram. Dan phung musyrikin anăn dŏ găm găm msuh hŏng phung hư muslimin, hingga phung ñu pơtlăp phung hư mơ̆ng ugama phung hư nao mơ̆ng ugama phung ñu wơ̆. Yah lĕ phung ñu hŭ kuasa ngă anăn. Dan hai hai yơh mơ̆ng phung hư muslimin, tơbiă mơ̆ng Islam anei. Tơbloh ñu mtai tơlam kafir. Tăn tô juh yơh amal-amal phung ñu ti tơlam dunia dan akhirat. Dan phung ñu anăn yơh ahli neraka, phung ñu dŏ kơkăl dŏ tơlam neraka anăn. Mana ayat 218, biă biă gang gang kông hŭ iman anei. Ya, innal ladzina amanu, gang gang kông hijrah klă pŏk plai ñu. Dŏ plai ñu kăng khă ngă ƀai săm yang ôh, ƀai ngă ibadat ôh, ñu hijrah klă plai ñu anăn dŏ plai gai. Anăn yơh hijrah ñu anăn. Dan phung ñu msuh tơlam jơlan Allah, phung ñu anăn yơh kông harăp khĭn hŭ rahmat Allah. Dan Allah anăn phŏt phŏt maaf ampôn, phŏt phŏt anĭt mnăm. Mana ayat 219. Phung muslimin su hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng hukum lăk dan lơƀeng anei. Jawab bĕ hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukum tŏng dua ñu anăn dusa pŏng. Dusa pŏng gin mĭn pi anei. Dusa pŏng. Dan tŏng dua ñu anăn, tŏng dua ñu anăn kĭ lăk hŏng lơƀeng anăn. Hŭ manfaat ha sĭt sgă. Dan dusa tŏng dua ñu anăn lebih pŏng jing manfaat ñu. Dusa lebih pŏng. Dan phung ñu, phung sahabat anăn su hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng sơmnun kông phung ñu sadaqah. Sơmnun ngă sadaqah yơh ƀơ ngă đơ lai. Lebih mơ̆ng hajat yơh lĕ kham kơ anei anăn. Jawab bĕ hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadaqah wĕ grăp ai kông lebih mơ̆ng hajat phung hư. Yua anăn yơh Allah bayan khan hŏng phung hư hơdôm hơdôm ayat dan hukum hukum, untuk phung hư mơ̆ snơ̆ng thia. Untuk phung hư mơ̆ snơ̆ng thia. Pih nă, pih hlai. Jing ti ƀai la ti dua, fid dunya wal akhirah. Tŏ ƀŭ hĕt tŏ lăm dunia dan akhirat. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ƀŭ hĕt tŏ lăm dunia dan akhirat. Wa yas'alunaka, dan phung ñu, phung sahabat anăn, ñu su hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anil yatama, mơ̆ng drăp ai nơ̆ mtui, hŏ kăn su nơ̆ mtui ôh nă, lĕ mô yơh ƀơ kĭ lơ, su mơ̆ng drăp ai nơ̆ mtui, yơh ngă yơh ƀơ. Ha sĭt kơ tơm jơlang makna ayat tŏng pih. Ñu su mơ̆ng drăp ai nơ̆ mtui nơ̆ ngă yơh ƀơ anei. Qul islahul lahum khair. Qul, lač bĕ hư Muhammad, islahul, ngă siam, lahum, nao pă hai. Nao pă nơ̆ mtui anăn, khairun, lebih siam. Wa in, yah lač, tukhalituhum, hơmơ̆ drăp ai nơ̆ mtui anăn mai lai lŏm hŏng drăp ai phung hư. Ploh nao ngă huă, ƀơ̆ng huă hŏng kâo. Hŏ dusa ôh. Fa ikhwanukum. Ôh, tơhŏ sô gan kăt gong nơ̆ mtui anei. Mă mơ̆, mă yah mtai nao, mhip nao mơ̆ nơ̆ mtui mă gong ôh anei. Ploh nơ̆ mtui ñu hŭ wa gih mơ̆ng yah ñu mai anei. Mơ̆ mă dŏ hŏng mhip ñu. Lui nơ̆ mtui anei mơ̆ mai kĭ, mai gai kâo, mai lai kâo ƀơ̆ng, ruôm kâo ƀơ̆ng. Nă, untuk ñu snăng ôh, đe ƀuh nă tơnơ̆ sai nơ̆ mtui hơkŏ, ya bai kơ ñu hơkŏ, ya msĭn ñu kơ gai bơna ôh. Mana sơmkhăn ñu tơ čet čeng ñu yao nao kĭ ôh, tu sơmrôm nao dusa ôh, ƀuh kơ. Pô lĕ phung ñu su, phung hư, phung mô sahabat ñu su hư Muhammad mơ̆ng drăp ai nơ̆ mtui nơ̆ ngă yơh ƀơ. Pô lĕ ƀai kơ ngă siam phung ñu. Ataupun phung hư mơ̆ drăp phung ñu anăn, mai lai kâo. Năp sa blai yap, blai yam, blai kĭ ngă yap bai hơkŏ nao. Ôh, tơhŏ nơ̆ mtui gai ngă nơ̆ gai ñu nao, tơnơ̆ sai dua kŏ, yap bai kơ dua kŏ, ñŭm kơ dua, tŏ pih dua dua nao nao, ƀuh kơ. Jing mơ̆ mai săm, mai lai kâo nao, ploh čai bai hŏng sơmrôm nao. Ha gai ñu ƀơ̆ng đơ lai. Ôh, tơhŏ sô gan anăn sang mtai. Ploh mă gong nơ̆ mtui ôh anăn nă. Tapi dŏ mă eng ni, ploh lui ni ngă pă mui lai long anŭn pha kâo pơ. Lai long ploh nao. Ča ñu săm rŏm nao. Ƀuh ni. Wa in tukhalituhum, yơh lĕ phung hmư̆ tgăp, phung nơm tui anŭn mă lai long kâo. Ƀơ̆ng huă, plei kĭ ƀơ̆ng. Ƀuh kơ. Fa ikhwanukum, kơ yua phung ñu anŭn či hơtĕn hơtĕn phung hơ tơl ŭk mă mơ̆n. Wallahu ya'lamul mufsid, ƀuh kơ. Pô anŭn lĕ pĕ thâo gang gang kông ngă khut. Ñu lŏ ơ nơm tui, ñu mơ̆ hơgai. Ñu a lĕ hô hai, ñu mơ̆ tŏh lŏ la ƀơ̆ng hơgai, ƀuh kơ. Nơm tui ƀlŏk kơ ya anŭn, ñu ƀơ̆ng ƀơ̆ng kơ ya, ñu hơgai, ñu čai tŏh lŏ la nơm tui, ƀuh kơ. Ƀuh pi ni pô čung ayat ni Allah lĕ, wallahu ya'lamul mufsid, ƀuh kơ. Pô anai thâo gang kông khut, ñu lŏ mơ̆ tgăp a nơm tui anŭn. Minal muslih, ploh pô anai thâo gang kông ngă sem anŭn. Ƀuh ngă sem anŭn pă nơm tui anŭn. Walau syaa, hơkĭ walau syaa, dan yơh lĕ Allah khĭn. Walau syaa Allah, yơh lĕ Allah khĭn, la a'natakum, yơh lĕ Allah ngă pơna phung hơ yơh. Ngă pơna yơh pơ, đaŏ lui kăk anŭn čĕ ti nao ti nao, ploh nao. Ngă tơnơ̆k sai kơ gai nao, ngă ia bai kơ gai nao, kho kan kơ gai nao. Ƀuh anai pô lĕ yơh lĕ Allah khĭn, tăn tŏ Allah ngă hơna phung hơ yơh. Na yơh pơ plei lui, plei mơ̆ tgăp a anai mơ̆ hăng nơm tui anai mă lai long tgăp a gang kông iêng nơm tui anai ôh. Ƀuh anŭn. Yơh lĕ Allah khĭn, Allah ngă pơna phung hơ yơh. La a'natakum anŭn, la syaqqa alaikum. Pô ngă pơna phung hơ. Innallah, biă biă Allah anŭn, azizun hakim. Khăng koh ploh anŭn hakim kơ. Yua hakim hơkĭ, hakim. Čăk hơ anŭn, kơ tơlơi hikmat anŭn. Čĕ pi kông ñu yau lĕ pi ñu ƀuh kơ. Wala tankihu, wala tankihu anai, wala tatazawwaju. Čuê yơh phung hơ lĕ khah, miêng hơ lĕ kai anai. Wala tankihu, wala tatazawwaju. Wa hơi lĕ kai lĕ kai, čuê yơh phung hơ lĕ khah, al musyrikat, kơmai kơmai musyrikin. Kơmai kơmai musyrikin, ataupun kơmai kơmai kafir anŭn. Čuê yơh phung lĕ khah phung ñu, hatta yu'min, biă phung ñu tơmơ̆ Islam kơ. Hô kang čơmnơ lăng tơmơ̆ Islam. Hai tơmơ̆ Islam lĕ khah hô yơh. Kơ kơ săm khăn ñu mơ̆ ñu bai kalimah, dua kalimah syahadat jing Islam yơh. Hukum yơh kang Islam yơh. Ơ, ñu bai kalimah syahadat ploh ñu tai yơh tơ lĕ Islam săm yang bai kơ ñu yơh. Ñu bai anŭn jing ñu mơ̆ yơh. Pi anai hô kơ lĕ čang lĕ tơmơ̆ Islam iman ñu khăng kơ lĕ khah kơ anŭn ôh anŭn. Mă anŭn hatta yu'minu anai hatta yuslim. Hai ngă lĕ hatta yuslim anŭn, sa ngă ñu tơmơ̆ Islam, khah jing yơh. Anŭn miêng lĕ kai anŭn. Wala amatun. Pô lĕ anai, yơh lĕ wala amatun mu'minah, hơlĕn hơlă kơmai, ploh nao gang Islam. Hơlĕn hơlă gang, ploh ñu kơmai, ploh ñu anai Islam. Pô lĕ khairum min musyrikah, lĕ pĕ sem jing kơmai musyrikah, kơmai musyrik. Ôkê. Walau a'jabatkum, walaupun ƀu sem bơnai kơmai musyrikin anŭn, walaupun kơ yam ta ñu ngă pơ kơ hơ kơ kơmai kơ đeh. Hơ lĕ khah hăng kơmai hơlĕn hơlă kơ Islam anŭn sem jing. Tơ anŭn anŭn. Mă anŭn ñu lĕ čuê yơh phung hơ lĕ kai lĕ kai lĕ khah hăng phung musyrikin, kơmai kơmai musyrikat anŭn, hatta yu'min, biă phung ñu tơmơ̆ Islam kơ. Ploh pô lĕ yơh ploh anŭn kơmai hơlĕn hơlă gang ploh Islam anŭn, muslimah anŭn, lĕ pĕ sem jing kơmai musyrikah. Walau a'jabatkum, walaupun kơ yam ta kơmai musyrikah, sem bơnai musyrikah anŭn ngă pơ hơ kơ tơmơ̆ kơ đeh. A'jabatkum anŭn ngă pơ kơ phung kơ tơmơ̆ yơh anŭn ƀuh kơnăm sem bơnai. Anŭn biă gơ̆ng lĕ kai. Wala tunkihu, dan čuê yơh phung hơ pă lĕ khah, anai pă lĕ khah anai. Wala tuzawwiju, pi anai anŭn. Wala tunkihu anai, wala tuzawwiju. Čuê yơh phung hơ lĕ pă lĕ khah anai kơmai phung hơ, bai kơ lĕ kai lĕ kai musyrikin. Tơ anŭn miêng kơ anai miêng lĕ kai, anai miêng kơ tua gang anai. Dan čuê yơh phung hơ pă lĕ khah anai kơmai phung hơ, bai kơ phung lĕ kai lĕ kai musyrikin. Hatta yu'minu. Hatta yuslimu, biă phung ñu tơmơ̆ Islam kơ. Phung lĕ kai lĕ kai musyrikin anŭn. Ploh anŭn pô lĕ wala abdum mu'minun. Ploh anŭn hơlĕn hơlă gang lĕ kai ploh mu'min anŭn. Muslim anŭn, khairum min musyrik, sem jing lĕ kai musyrik. Walau a'jabakum, walaupun lĕ kai musyrik anŭn sem lĕ kai, ataupun ƀu sem kơ yam ta ñu ngă pơ hơ kơ tơmơ̆ kơ đeh. Tapi hơlĕn hơlă kơmai, lĕ kai pô gang Islam anŭn lĕ pĕ sem jing. Ôkê, jing pô khan lăk tơ phol natijah lĕ ƀơ anŭn. Yua kơ pô lĕ anŭn ulaika anai. Kơmai kơmai musyrikah, lĕ kai lĕ kai musyrik anŭn. Yad'u ilan nar. Ôkê, phung ñu iâu phung hơ đeh, ñu čă phung hơ đeh ngă ƀu. Piu niu iâu anŭn ngă ƀu haram lŏ ba anŭn mơ̆ng anŭn rơka mơ̆ng yơh. Ƀuh ñu tui năn gao năn khah ñu tui năn. Biă kơ jĕ jĕ sđeng năn. Khah hăng kăn ôh kơ mă hăng sa ăp ñu tui năn. Ñu tui năn mơ̆ng lai. Kăn năn pui năn mơ̆ng lăm pui ôh năn. Ñu tui năn klă săm yang năn ôh tơhŏ. Năn tui năn ƀơ̆ng ngă ka tu sa ka haram năn. Či ñu ngă pui mơ̆ng pui năn ka anei. Wallahu, walhal Allah năn yad'u ilal jannah. Allah iêu phung hơ̆ anei nao pă surga. Wal maghfirah ƀuh kơ. Dan iêu phung hơ̆ nao pă surga dan ƀu mơah hăm pôn. Bi idnihi, hŏng izin Allah, hŏng izin ñu. Wa yubayyinu ayati, dan Allah pơčơƀaih ayat-ayat ñu, hukum-hukum ñu. Linnas, brei kơ mnuih, la'allahum, untuk phung ñu năn kơ, yatazakkarun, thâo tơgai ƀơ̆, ƀuh kơ. Thâo tơgai ƀơ̆. Wa yas'alunaka 'anil mahid. Dan phung ñu, phung sahabat năn nă. Kơ yua sahabat yơh tŭ sô Nabi anei nă. Dan phung ñu, phung sahabat ñu sô hơ Muhammad 'anil mahid, mơ̆ng tơgah haid, mơ̆ng haid, hua haid, tơgah haid ngă ya ƀơ. Qul, Allah dan Nabi jawab lai nă, huwa, haid năn, tơgah haid năn, adha, najis. Kăn đei ôh nă, lăng lĕ najis. Adha năn đei yơh, tapi pi anei lăng lĕ tơgah haid năn najis. Fa'tazilun nisaa fil mahid. Khăn ñu pơai fa'tazilun ñĕ đoh. Ñĕ đoh. Fa'tazilun nă ñĕ đoh. Ñĕ đoh, ñĕ tah yơh gao anei. Ñĕ đoh, ñĕ tah, an nisa, kơmai, fil mahid. Ti zaman ñu mta haid năn. Hŏ kăn ñĕ đoh nă dŏ sang kơ gai ôh nă. Mă nă ñu hô sah đih dŏ gao, ôh haram, haram đih dŏ gao. Ƀuh kơ, pô lĕ wala taqrabuhun, čuê phung hơ̆ nă jĕ phung ñu. Mă nă đih dŏ yơh anei. Čuê phung nă jima, kơmai kơ mta haid năn. Hatta yathurna, ƀiă phung ñu hơčih. Pih haid, pih tơgah năn nă, hơčih. Hơčih ka jing ôh nă. Fa iza tatahharna, hơpĭ lĕ ñu hơčih plŏ ñu mnai ê ƀơ čep. Fa'tuhunna, ƀuh kơ, đih dŏ phung ñu wĕ. Mnai ê ka nă. Mnai ê ƀơ čep ka. Min haitsu amarakumullah, đih dŏ phung ñu nă, yua ka Allah pơđao phung hơ̆ năn. Min haitsu anei yua ka amarakum Allah. Amara anei pơđao. Amara, mă nă đih dŏ phung ñu nă yua ka Allah pơđao phung hơ̆. Innallah, kơ yua lĕ sơbiă biă Allah năn, yuhibbu, Allah năm at-tawwabin. Hơkơ at-tawwabin? Răng kơ taubat. Taubat anei taubat lu nă. Taubat mơ̆ng yua lĕ sigoh, sigoh kơ, sigoh mubalaghah. Răng kơ lu lu taubat. Kăn taubat 2 thŭn taubat ƀăng ôh nă. Taubat anei lu mơ̆ng hơgai yua dua ƀăng, 100 ƀăng. Nabi lĕ istighfar hơgai 100 ƀăng, mơ̆ kơ lơbih 100 ƀăng, mta 70 ƀăng. Mta ha majlis Nabi dŏ nă, Nabi astaghfirullah lơbih 100 ƀăng wơ̆t tê. Jing sơbiă biă Allah nă gơnam răng lu lu taubat lăng năn mơ̆ng yua. Allah nă gơnam răng, răng kông ƀă lu lu taubat. Wa yuhibbu, dan Allah gơnam al-mutatahhirin, răng kông hơčih saat. Hơčih saat. Plŏ nă Allah lĕ nisa'ukum harsul lakum. Tiŭ tiŭ phung hơ̆ năn, lăng kơmai ôh, tiŭ tiŭ. Kơmai, kơmai, kơmai răng mă harsul lakum ƀuh jing. Jing ayat tlâo Allah lĕ, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Tiŭ tiŭ phung hơ̆ năn, khăn ao săm găp phung hơ̆, plŏ phung hơ̆ khăn ao săm găp phung hơ̆. Pi anei Allah lĕ, nisa'ukum harsul lakum, tiŭ tiŭ phung hơ̆ năn pôh mơ phung hơ̆, pôh kă phung hơ̆. Tơ năn nă, nisa'ukum harsul lakum, mă nă tiŭ tiŭ phung hơ̆ năn, harsun, mă nă ñu pôh, pôh lăng čăm tu, mă nă ñu pôh phung ñu harsun. Đăm năm. Pôh. Pôh kă nă, čăm lĕ pôh kă nă. Pôh čơkăo. Pôh čơkăo kơ pôh kă? Pôh čơkăo. Mă nă tiŭ tiŭ phung hơ̆ nă pôh čơkăo phung hơ̆. Harsul lakum, pôh kă săm phung hơ̆. Fa'tu harsakum ƀuh kơ. Mă nă ñu fa'tu harsakum, mă nă ñu pla wĕ pôh čơkăo phung hơ̆ năn. Pla kơ ñu kăn pla phŭn kyâo ôh nă. Pla nư, mă lĕ pla nư. Fa'tu harsakum, pla nư wĕ phung hơ̆ ti pôh kă phung hơ̆ năn. Mă nă ñu lĕ anna syi'tum, yua hơpơi kơ đeh kông phung hơ̆ khăn. Wa qaddimu, Allah lĕ ƀuh kơ, tŏ sơbai Allah biă lĕ, wa qaddimu li anfusikum, ta ngă sem wĕ săm găp gup gup phung hơ̆, tŏ gai akhirat tê. Wa qaddimu, ngă sem wĕ phung hơ̆, săm găp gup gup phung hơ̆. Qaddimu anei ngă pă tlâo, ngă ƀu sem ñu bloh năn nă. Pă tlâo ƀu sem, săm găp gup gup phung hơ̆, ngă sem nao. Wattaqullah, dan hŏi wĕ phung hơ̆ nao pă Allah. Wa'lamu, dan brei thâo wĕ phung hơ̆. Annakum, sbiă-biă phung hơ ni, mulaquhu, akan nao tơm hŏng ñu wơ̆, nao tơm hai Allah anăn. Wa basyiril mu'minin, wahai Muhammad, khan saba sukơ wĕ nao pă gang-gang kông mukminin. Wala taj'alu, dan jui phung hơ pơjưng. Biă gơ̆ ngang Islam anăn, dan jui phung hơ gang muslimin pơjưng. Allaha urdatan, urdatan ni kơ, urdah ni, mani'ah, khă. Khă, mani'ah ni, urdah ni, khă, mani'ah. Dan jui phung hơ pơjưng bŭ sơmpah anăn, khă phung hơ mơ̆ng ngă bŭ sem. Tang kơ, lang ha kalimah, ha kalimah kơ. Wala taj'alullah, dan jui phung hơ pơjưng bŭ sơmpah hŏng Allah anăn, urdah, mani'ah, khă. Li aimanikum, ôkê, li aimanikum ni sơmpah phung hơ yơh ni. Lang ha boh kơ anăn, li aimanikum ni bŭ sơmpah, sơmpah phung hơ. An, ha kơ ƀă anăn an bini ni. Mlŏ ni an bini ni. An bini bai mana la ni. An bini bai mana la. Nah, lăm Quran ni an bini ni bai mana la. Lô lô ni, tơ tơm mlŏ yơh an bini ni. Mana la, la. Mana pă tơset la, hŏ kĕt an ni mana an, yua kơ an tơmơ lăm fi'il anăn. An ni bai mana la. Tabarru, hŏ kĕt tabarru ni, ngă sem. Wa tattaqu, dan phung hơ taqwa hơi nao pơ Allah. Wa tuslihu, dan phung pă sem. Bainan nas, di antara manusia. Wallahu, pô anăn, sami'un, phŏt phŏt hơmĕt, alim, phŏt phŏt kơ thâo. Mana ayat lĕ jui phung hơ gang Islam pơjưng bŭ sơmpah Allah anăn, khă phung hơ jưng ngă sem ôh. Gơ̆ đa lĕ sơmyang sunat duha nao, kơ sơmpah hŏng pô yơh, kơ lĕ kơ sơmyang sunat ôh, ôh ta hŏ. Đa lĕ ngă sem nơ̆ mtui nao, lĕ sơmpah hŏng pô yơh, lĕ ngă sem nơ̆ mtui ôh. Đa ngă sem gang manusia nao, lĕ sơmpah yơh, ñu sơmpah tŏng pih. Anăn dŏ mă jăn Allah lĕ, hơ bơ hơ gang Islam jui phung hơ jưng bŭ sơmpah anăn, khă phung hơ mơ̆ng ngă bŭ sem. Ni ƀuh dê, an tabarru ni hă kơ la yơh ni ƀuh kơ, mana jui phung hơ pơjưng bŭ sơmpah Allah anăn, an ni ni, la tabarru. Tơ anăn tŭ mơhĕt bini ni, ta tŭ sum kơ ni ni. Yah lĕ lang lĕ an ni, yah lĕ lang la ôh thâo păng ôh ni. Jui phung hơ pơjưng bŭ sơmpah Allah anăn, la tabarru, mana ñu lĕ la an ni, la tabarru. Ngă bai phung hơ ngă sem ôh ƀuh kơ. Wa tattaqu, dan pơjưng bŭ sơmpah anăn ngă bai kơ phung hơ hơi pô ôh. Đa lĕ hơi pô nao, kơ sơmpah hŏng pô yơh, kơ lĕ kâo ngă hơi pô ôh. Pơjưng. Ƀuh kơ. Wa tuslihu, đa lĕ ngă sem manusia nao, kơ sơmpah hŏng pô yơh, kâo ngă sem ôh, mana ayat ni kơ anăn. Tŭ sơmpah, tŭ mơ̆ bŭ sơmpah anăn mă ngă kơ, čăm yơh kơ, mă khă, mă ngă kơ, mă ngă kơđah kơđeng ti ngă bŭ sem jui anăn nah. Jưng an bini ƀă anăn la, tơm mlŏ yơh nah, tơm mơhĕt la. Mana la tabarru, yơh nah, an ta lang bini ni, an ni ni, an ta lĕ la tabarru, yă wăng yơh ni ni. Wala taj'alullaha urdatan li aimanikum la tabarru, wala tattaqu, wala tuslihu bainan nas, wallahu sami'un alim. Bini yơh lu dơ̆ng nơ̆ng kơ mlŏ nah. Islahul lahum, mơ̆ kơ ngă sem nao pă phung ñu nao mtui anăn, mukhalatatuhum ala wajhil islah li amwalihim, ôkê. Mơ̆ tơgăp a phung mtui mơ̆ lai lŏng, tơgăp a phung hơ nao, ala wajhil islah ngă ñu sŏm rŏm nao. Li amwalihim, ôkê, amwal kơ tơgăp a nao mtui anăn. La a'natakum, tăn tu Allah, tăn tu kơ ngă hơna phung hơ yơh. La au kơ. Yơh. Lĕ čơbah ôh ni. La auqa'akum. La auqa'akum. Tăn tu kơ ngă phung hơ ni, auqa'a ni ngă bai phung hơ lĕ. Lĕ fima nao pă kơ fihi al-haraj wal masyaqqah. Tăn tu kơ ngă phung hơ lĕ nao bŭ hina hua yơh. Yơh lah Allah đaŏ ngă čĕ tơgăp a nao mtui kơ gañ tơgăp a kông yang iĕt nao mtui hina hua ƀuh kơ. Haraj hina hua wal masyaqqah hina hua yơh kơ mĭn. Bi tahrim mukhalatatihim ƀuh kơ. Hơjah lah Allah pơharam mơ̆ tơgăp a nao mtui, lai lŏng tơgăp a iĕt nao mtui hina yơh. Ƀuh čĕ khan yăm kơ ni nơ̆, tơnơ̆ sai kua tua kŏ, ya bai tua kŏ, kĭ kơ tua tŏng pih. Hakim, kông čê lang lĕ phŏt phŏt jăk hơ ni. Yatasarraf fi mulkihi bima taqtadi hikmatuhu. Allah ngă, ya pơ ñu sŏm sŏp hŏng hikmat Allah khen anăn. Ôkê. Yatasarraf ni, lang lĕ, kĭ ngă anăn yơh ni, chặt chém, lang chặt chém, ôkê. Al-musyrikat, Akĭ al-musyrikat ni al-wasaniyat, gang-gang kông wasaniyat kơ gai mă ahli kitab, tơmơ tơng bih mơ̆ng yơh musyrikat ni. Wasaniyat gang kông kôh kĕ, kôh yang. Mă kơ gai mơ̆ng ahli kitab, sebab ahli kitab ni, lơkai Islam nă khăng kơmai phung ñu hâu. Mungkin haram ôh, tapi biar kơ musyrikat ni, wasaniyat, kơ gai mơ̆ng ahli kitab. Wala amah ni, halen hală gang kơmai, ôh ni, al-mamlukah ar-raqiqah, halen lă kơmai kông gang plei kloh ti zaman tơlâo nă, zaman Nabi. Ulaika al-musyrikun rijalan wa nisaa. Ilan nar, nă pă pơ neraka, ilal a'mal al-mujibah lin nar. Ƀôh kơ phung ñu i phung nă pă pŭ ngă, pŭ ngă, kông ngă pai tơmơ neraka. Bi idnihi, hŏng izin ñu, izin Allah, bi amrihi, hŏng perintah, hŏng kĕ, hŏng pŭ pơdai ñu, atau perintah ñu. Wa taufiqihi, hŏng taufik ñu, taufik Allah năn. Fa'tazilu, kông kơ čơlă nhẹ đoh, nhẹ tah năn. Ijtanibu al-jima. Pơña nhẹ đoh. Ti tŏk kơmai, đeh nhẹ đoh mơ̆ng jima, hŏng kơ nhẹ đoh kơmai ôh nă. Ngă kơmai hŏ hĕp lŏ nă biă tŏ tŏ sang kơ gai. Mă nhẹ đoh jima, la al-mujalasah, hŏ kĕn mujalasah ôh, mă nă mujalasah jơ̆ng. Au mulamasah jơ̆ng, păn tơngen, păn kĕ jơ̆ng. Nă. Ha, lơ̆k leng tơ jima mơ̆n. Wala taqrabuhun, jui phung nă jĕ phung ñu. Wala tujami'uhun, tăn jui phung jima phung ñu. Yathurna yanqati' damuhun, mơ̆ kơ, tơgah ñu kloh, tơgah hĕ ñu kloh. Tatahharna ightasalna, biă phung ñu mnai e ka. Hơčih bloh ka jơ̆ng ôh nă tŏ haram tŏ mơ̆n. Ƀañ mnai bloh. Tapi hơčih hĕ bloh ơ jơ̆ng. Ơ jơ̆ng. Jơ̆ng. Ơ. Čang huă sai ơ bloh nao. Čang bang bloh mnai e bloh, jep ơ nă. Fa'tuhunna min haitsu amarakumullah ni. Makna ñu laĭ, fajami'uhun, đih tŏ phung ñu, fil maudi', tŏ ti lơpĭ, allazi ahallahullah, kông lơpĭ kông Allah pơhalal bơgai. Wa huwal qubul, ƀôh kơ. Lơpĭ năn yơh. Harsul lakum, ti lăng lĕ pôh phung hơ ƀôh đih, maudi' zar'i, lơpĭ kông pla kĕ, li nutafikum, lơpĭ pla kĕ, pla nư lĕ năn sơnăng păng. Lơpĭ pla nư. Ha. Ya, ôh ti lăng tơpă, pă rai ñu kơ yah păng. Lơpĭ pla nư. Anna syi'tum, ƀôh kơ. Min ayyi jihah syi'tum. Fi maudi'il harth, pla mơ̆, pla tui ploh lai kơ đeh. Ha. Fi maudi'il harth. Ha. Mă nă, pla kơ lăm mơ kơ lai nă, nă tŏ pla ngŏ boh tâo ƀôh jơ̆ng. Ha. Wa qaddimu li anfusikum, ƀôh kơ. Tăn ngă awĕ phung hơ, săm găp gup, gup phung hơ nă minat taqarrub, pŭ kông pơjĕ gup nă pă Allah, yua kơ ngă pơhlang atau at năn ƀôh kơ, ilallah bi fi'lil khairat. At-taqarrub pơjĕ gup nă pă Allah hŏng ngă pŭ siam. Urdatan li aimanikum, ƀôh kơ. Urdah jơlan lĕ mani'an, ƀôh kơ, lakum, ñu khă phung hơ. Wa hajizan, ñu čăng. Minal birr, ngă siam, wa fi'lil khair, tăn ngă siam yua kơ mơ̆n. Fa iza du'itum, ƀôh kơ, hơbĭ lăng iâu phung hơ ila fi'lihi, nă ngă siam. Qultum, phung hơ laĭ yơh, innakum aqsamtum alla taf'aluhu. Phung hơ laĭ sơbiă biă phung hơ ni sơmpah yơh laĭ alla taf'aluhu, laĭ ngă siam ôh. Fal halif yumkinuhu an yaf'alal birr, summa yukaffir. Gang-gang kông ñu sơmpah laĭ ngă siam ôh năn. Ñu ngă siam nă, bloh nă ñu kaffarah ča pŭ sơmpah ñu nă ƀôh. An tabarru, ƀôh kơ an tabarru, ča lĕ an kơ ni mă nă kơ năn la ni. Ƀôh kơ la tabarru mă nă ñu. Ƀôh kơ mani'an min birrikum, khă mơ̆ng pŭ ngă siam phung hơ, wa islahikum, tăn pŭ pơsiam. Pơsiam. Fid dunya wal akhirah, ayat, makna ayat 200. 220. Ya nă, dalam pŭ dunia dan akhirat. Phung ñu sahabat sô hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gai mơ̆ng hukum čơga drăp a nư mtui ni, yua čơga yua bơ. Jawab wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam laĭ, pŭ ngă siam nă pă phung ñu, phung nư mtui năn, siam. Tăn yah laĭ phung hơ mơ̆ drăp a phung ñu, phung nư mtui năn, mă čĕ lai gao hŏng drăp a phung hơ, untuk cai wai dalam bŭ hơdiu ni, bưng huă, lơbĭ dŏ, hukum ñu ti hô dusa ôh. Kyua lač phung nư̆ mtui anăn či hơten hŏng phung hơ̆ dalam ugama. Dan Allah anăn thâo gang kông ngă kjah, ƀơ̆ng drăp ao nư̆ mtui. Dan Allah thâo gang kông ngă siam, ga drăp ao nư̆ mtui anăn. Allah thâo. Ƀuh jing lač mufsid, musleh kơ ni anăn. Dan yah lač Allah khĭn, tăn tô ñu ngă hơnal hua phung hơ̆. Ñu pơhrăm phung hơ̆ mơ̆ drăp ao nư̆ mtui lai lŏm gao hŏng drăp ao phung hơ̆, ƀuh jing lač kơ ni anăn. Sơbiă biă Allah anăn phŏt phŏt khăng kơkoh, phŏt phŏt jăk hơ̆. Azizun Hakim. Makna ayat ti 221. Ni dan jui yơh phung hơ̆ muslimin nikah hŏng kmei kmei musyrikin hingga phung ñu tơmâo Islam ka. Tơlang lĕ hingga phung ñu iman ka ôh nă, mơ̆ng Islam ka. Dan phung kmei kmei mukminah, hlĭn hlă gang anăn siam jing kmei kmei musyrikah ni. Walaupun bŭ kyam ta siam bnai kmei musyrikah anăn ngă brei phung hơ̆ tơkơ tơmâo kđeh. Dan jui yơh phung hơ̆ muslimin pơnikah ni. Pơnikah nư̆ kmei phung hơ̆ brei lơkai lơkai musyrikin hingga phung ñu tơmâo Islam ka. Dan lơkai lơkai hlĭn hlă mukmin kông kăn dan siam kăn anăn siam jing lơkai lơkai musyrik. Ƀuh kơ. Walaupun ni bŭ kyam ta siam lơkai musyrik anăn ngă brei phung hơ̆ tơkơ tơmâo kđeh. Phung lơkai dan kmei musyrikin anăn ja iêu phung hơ̆ muslimin nao mơ̆ng naraka. Sedangkan Allah iêu phung hơ̆ nao mơ̆ng surga dan mơ̆ng bŭ maaf ampun hŏng izin ñu. Dan Allah anăn hŏ pơčbeh ayat-ayat ñu brei kơ manusia untuk phung ñu mơ̆ hơdai. Makna ayat 222. Dan phung ñu, phung sahabat anăn suôr hơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng hukum haid, hukum ñu hơbâo. Jawab wĕ hơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam lač, tơgah haid anăn najis. Oleh yua anăn pơtah wĕ phung hơ̆ mơ̆ng jima kmei kmei anăn ti waktu haid. Dan jui yơh phung hơ̆ nao jĕ jima phung kmei anăn hingga phung ñu hơčih ka. Maka hơbĭ lĕ phung ñu hŏ hơčih, dan mnei ê bloh yơh, anăn sơmkăn lŏ nă. Maka jima phung ñu wĕ, yap hŏng Allah pơđao phung hơ̆. Sơbiă biă Allah anăn gơnam gang gang kông pơlu lu taubat, dan gơnam gang gang kông hơčih saat. Makna ayat 223. Tiŏ tiŏ phung hơ̆ anăn lơbĭ pla anư̆ phung hơ̆ ni. Kăn bĭ pla pôh ôh nă hơ̆ mlŏ. Oleh yua anăn jima wĕ phung hơ̆ ti lơbĭ anăn yâo hơbâo kđeh kông phung hơ̆ khĭn. Dan ngă siam wĕ phung hơ̆ untuk mpiơh brei gup gup phung hơ̆. Tŏk wa pă Allah dan thâo wĕ phung hơ̆, sơbiă biă phung hơ̆ akan tơlăp nao tơm hŏng Allah wơ̆. Dan khan sơbai wĕ hơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao pă gang gang kông ngă siam. Gang gang kông iman. Makna ayat 224 ni. Dan jui yơh phung hơ̆ muslimin pơjing bŭ sơmpah hŏng Allah anăn sebab kông khă phung hơ̆ ngă siam, ƀuh kơ? Ngă siam, tŏk wa, dan pơsah pơsa, pơsah pơsa tha băng mơ̆n ni, sơmroh sơmru nă, pơsah pơsa phung hơ̆ brei ñu siam ti antara manusia, dan Allah anăn phŏt phŏt hơmĭt, phŏt phŏt thâo. Jing pih tua lai yơh, tơ tơm ni nă. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.